Takut. Ulun takut, Bang. Ulun takut. Kenapa? Rasa takutan bujuran. Sini lah, Bang. Cuman ini ular bewisa, wisanya menengah, bertaring belakang. Bertaring di belakang. Taringnya di belakang. Tapi itu nyata lawan ada terus di higa kita. Kenapa ular maka pian buaya ya. Ular ini tuli. Ya. Pakai nang sound horeg tuh. Kada berpengaruh di ular. Iya, iya, kada berpengaruh di ular. Nah, iya, iya. Jilat ular itu kada gasan menjilat. Ilatnya nih. Kita maulah gerakan bakajutan wan belebihan. Itu mau kada mau inya pasti menyerang. Iya, iya, iya. Kacak-kacak di mana? Kacak tak di igutnya kan. Tap, kacak buat dalam salawar. Bujur, bujur. Buat dalam salawar sampai ke sekolahan tawakaran. Itu bahari kayak itu. Mulai situ. Tak buat bebanyak mengeluarkan salah kacak. Salah kacak aja nih minta kocok ya. Ya lo mulai low venom, medium venom, highly venom, sampai deadly venom. Kada, itu maksudnya bebisa lawan kada. Biasanya ular bilanya lebih agresif, misalnya tadung. Tadung. Tadung itu inya liwar agresifnya. Bilanya inya melihat gerakan berlebihan. Dijarat kah? Jangan dijarat. Dijarat itu bahaya nekrosis. Oh. Salah nekrosis misalnya, tap diigut ular, jangan dibawa naik ke rumah aja. Nah, itu, nah, itu. Ya. Kenapa? Nah, bujur, bujur, bujur. Jangan dibawa naik ke rumah. Bujur, jangan dibawa naik ke rumah, bawa ke rumah sakit. Iya, iya, iya. Iya, kenapa dibawa ke rumah ya Allah? Ini kada dibawa naik ke rumah, bakalambu di luar. Iya, iya, iya. Di luar. Mati urang. Mana, ular mana sakit. Carinya ularnya. Igutakan pulang. Ular kan bisa maisap. Ular aja. Iya. Urang bisa menambah ini, ini, ini. Bisa jadi sidin bujur. Iya, bujur. Amun diigut ular tuh kada kehitungan. Oh, banyak lah. Tapi kita lah bahasa lokal kita ini macam-macam. Iya. Ada mura, ada sambur. Ada di rantau, tahu lah pian apa? Ada. Muis. Ay. Bujuran. Iyalah. Tapi kasus paling banyak teigut bebuhan snake rescue itu bila sudah dibuat dalam karung. Kita kada kenapa-napa. Kada musti kita itu taguh. Ya, ular king cobra ya, kayak ampun ulun di rumah tulang, ular king cobra. Itu ular berbisa paling pintar dan ular berbisa berbesar di dunia, terbesar di dunia. Iya. Teigut panik, itu jangan ditarik, jangan dijuhut tuh. Karena inya taringnya itu aglipa. Yang biasa masuk pemukiman itu ular bewisa itu tadung. Ini bahayanya king cobra, pian lah asal tahu aja. Inya sekali behintalu itu 20 sampai 30 dan itu pacah semuaan. Waduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jalan-jalan tulak ke pasar. Imbah itu takana santet. Bubuhan pian, kaya apa habar? Bertemuan pulang di podcast Marote. Ya, Pak, Bang Ambon aman kah? Aman kada lagi. Lumayan, walaupun sedikit memaksa kan. Diampuni, ya diampuni ini karena anunya nih ngalih kalinya mencari bahan. Santet ujungnya et nih lah. Maka nang lucu nih kada diulangi dua kali. Kada lucu lagi. Iya, kalau ngalih. Bujur, dan hari ini kita kedatangan bintang tamu nang luar biasa. Iya. Luar biasa lawan sedikit agak takut-takutan. Makanya tagang bukannya karena materi, Bang lah. Tapi tagang karena nang bintang tamu nang seikung. Kada nih anu lo, biasanya tuh kita nang bekisah nang masalah itu tadi kan wadai, ya, karis, pedang, kerajaan segala macam nang lain sedikit nih nang dikisahkan sidin nih. Tapi itu nyata lawan ada terus di higa kita nih. Kada, kada barang nang kasat mata dah lah. Ini dasar bujur bilanya anu mata saurang nang kasat disamburnya. Kada ya itu kita nih anu ada tamu lah nang apa namanya kawa besinggah ya kalau di apa namanya, Hari ini kita kedatangan tamu dari mana, Bang Ambon? Dari urang sidin. Silahkan mungkin sidin aja mengenalkan diri. Cuman aku tahu sidin ini buhan Hulu Sungai jua artinya buhan Banjar original. Nah, bubuhan seniman jua ya kalau. Nah. Jadi silahkan Bang. Apa itu? Nah. Ngaran siapa? Ya. Silakan, silakan. Silakan ngapa? Takumpul jua akhirnya di sini ya Allah. Alhamdulillah. Lawas madang sidin ini banyak jadwal. 16 bulan dah info kami mengundang sidin kada kawa terus. Ya, ulun di sini nih ngaran ulun ini Rija, Iya. Ngaran panjang ulun ini Rija Ahmad Pahlipi. Iya. Nah. Ada panjangannya lagi, tapi kepanjangan karena karing gigi. Karing gigi menyambat kepanjangan ngaran. Nggih. Ya, kiau aja ulun ini Rija. Ulun ini asli orang Barabai, Barabai asli. Nah, Barabai di Barabainya, Bang lah. Di Barabai. Barabai asli. Barabai pokoknya. Barabai. Orang Kamasan. Kamasan, nah. Bubuhan Pamasan aja baharian di situ kan, orang Kamasan. Oh, jadi asal katanya itulah Kamasan tuh keamasan kira-kira lah, mungkin ya. Bubuhan pedagang amas. Oh iya, bujur pulang. Bujur. Cuman lawas dah di sini mulai 2008 di Banjar kada bebulik lagi. Oh, jadi badomisili di sini sudah ya, tapi tetap aja sidin nih masih Masih jiwa-jiwa keemasan sidin. Masih jiwa keemasan. Karis itu karis keemasan ya. Orang menuju ke anu lah, usia keemasan lah, sidin meninggalkan usia keemasan lah. Nah, jadi lo mungkin banyak guys yang sudah kenal atau yang belum kenal lah sidin nih seniman jua lah, seniman bamusikan bisa, berteater bisa jua, bapandung bisa jua. Nah, tapi kita kada membahas itu hari ini. Nah, ya. Lebih spesifiknya kita membahas kisah ular. Nah, karena menurut info nang ulun dapat atau nang ulun lihat langsung lah, ulun lawas bakawan lawan sidin ini mulai tahun 72 bahari sudah bakawan. Karena pian kelahiran tahun berapa? Pian kelahiran tahun berapa? Kalau 1947. Di podcast selanjutnya 42. Jadi apa namanya, mungkin apa namanya, sidin nang apa, menggeluti kah, apa kah namanya ya? Hobi kah, Bang? Hobi. Atau hobi. Hobi lah, anggap aja hobi dulu. Ya, hobi di masalah reptil nih lah. Nah. Reptil. Nah, karena kan nang kita tahu di Banjarmasin lah pada khususnya dan di Kalimantan Selatan pada umumnya atau di Kalimantan lah, itu kan kita ini lahan rawa. Bujur. Ya Allah, jadi reptil nih ada di mana-mana. Nah, jadi kita termasuk bersyukur jua artinya ada orang-orang nang kada banyak nih, nang kaya beliau nih nang hakun mempelajari masalah reptil ini. Nah. Karena reptil ini kan ada terus di sekitar kita. Bujur. Kayaknya hal nang dimusuhi kada kawa nih, diliatakan kada kawa jua. Kalau misalnya ada ular di situ, sini pang lar. Kan kada mungkin jua. Soalnya hotel apa, Bang, ya lah. Iya, kalau real. Kayak apa kita ya, ibaratnya menangani ular ya. Nah, jadi kada kawa pang kayaknya. Bujur, jadi kita gali dulu lawan sidin nah. Bujur. Kan mungkin pertanyaan pertama nih ya. Nah. Ya. Ada pertanyaan, Bang. Apa tuh? Pertakunan. Pertakunan. Sama aja, Bang, sama aja. Kenapa nang dipilih dipelajari ini ular dari sekian banyak binatang, kenapa ular? Maka pian buaya ya. Buaya betakunan buaya. Kenapa ular kayak itu nah? Hal apa nang maulah tertarik dengan ular? Amun pertanyaannya kayak itu kan, Iya. maka buaya aja. Kami masih satu kingdom. Oh, kerajaan reptil lah. Sama-sama berdarah dingin lah. Iya, iya, iya. Boleh lah, boleh lah. Buaya lawan ular kada jauh-jauhnya. Bujur. Itu dulu jawaban pertama. Iya. Iya, iya. Jawaban kedua kenapa jadi ular? Ini jawaban bahasa pujangga aja orang. Iya. Masya Allah. Masalahnya naluri binatang itu kan melawan untuk bertahan. Iya, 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 bujur. Naluri manusia itu menolong. Iya. Jadi amunnya kita menghandle atau menangani ular karena patuknya, wajar inya bertahan. Iya, iya, iya. Iya, untuk hidup. Ya. Iya, melawan bisa bertahan. Iya. Nalurinya tadi lah, insting alaminya lah. Amun manusia kan menolong. Iya. Bakali-kali kena igut ular, masih aja. Minta tolong. Karena, iya. Karena nalurinya binatang. Iya, iya. Nah, amunnya ada manusia melawan gasan bertahan, berarti kada beda jauh lawan binatang, itu dulu intinya. Nah, itu. Bagus lugas jawaban sidin, tapi aku kan tapi paham pang. Kada ya, itu intinya ada apa namanya, sebagai makhluk hidup tuh ada tuh insting ya kalau untuk bertahan dan mempertahankan. Dan mempertahankan. Ya, jadi bila diigut ular ya tadi karena jiwa manusia ini suka menolong, bila diigut orang minta tolong ya. Nah, jadi kan anu apa namanya nih, apalagi nih di ini musim-musim banjir. Nah, udah itu handak takunakan tadi. Nah, apa? Rawan kalau nih dengan adanya ular timbul ya kalau, Bang, kan ularnya ada yang timbul, ada yang di bawah banyu ya kalau. Nah, kayak apa itu, Bang, mengatasinya supaya kita nih kawa menghindari ular? Nah, bukah kan jelas kawa bukah ya kalau. Karena sekira tenang nih, jangan sampai ular nih kan misalnya, panik ya kalau, nah, bilanya paniknya, nah, jadinya. Kalau ya, kada kawa bukah lagi kan misalnya ya kalau. Batis kita jarat ya kalau. Kada mungkin jangan lar lah bagana aja. Anu jua. Lagi santai sanak jua ular. Santai sanak. Amun matasi banjirnya ngalih ya kalau. Kada matasi, jangan dian ular tadi nah, mana ularnya nih. Matasi banjirnya ngalih tuh malam. Iya. Ya lo. Amun maatasi atau menghadapi ular tuh makanya kan ada amun bahasa kami itu, bahasa kami itu Bang Ambon ai. Iya. Abang-abang ai, bahasa kami itu ada snake handler lawan snake rescue. Iya. Bahasanya. Ini kan bahasa kerennya lah. Iya, bujur. Ada bapak langsung snack barbecue lah. Lain itu, lain itu snack makanan. Makanan. Nah, jadi dia amun ular nih kan tuli sebujurnya. Nah, ular nih tuli. Iya. Handak bakuciak nang kayak apa kan, nang ibaratnya sampai pal 12 itu bakuciak, kada berpengaruh. Pakai nang sound horeg tuh. Kada berpengaruh di ular. Iya, iya, kada berpengaruh di ular. Jadi, bila ada ular, itu kurangi gerakan berlebihan atau jangan maulah gerakan bekajutan. Oh. Karena inya ada sensor, sensor panas. Iya, nah, iya, iya. Ilat ular itu kada gasan menjilat. Ilat inya nih. Ilat ular nih itu ngarannya Jacobson atau inya mengambil bau, menerima bau ke dalam ini nih ancaman kah lain. Iya, iya, iya. Nah, kayak itu. Ini ancaman kah lain. Kita pakai bahasa Banjar aja supaya nyaman ya. Oke, bahasa Banjar aja kita. Supaya nyaman diterima jua. Oke. Jadi bilanya itu ancaman, kita maulah gerakan bakajutan wan balabihan, itu mau kada mau inya pasti menyerang. Iya, iya, iya. Kayak itu ular tuh sifatnya. Bila kita takutan, Bang, nih, kayak takutan kayak Nah, takutan tuh kayaknya manusiawi. Iya. Itu anu dasar manusia sudah. Iya, bujur. Amun takutan tuh wajib. Ulun aja sebagai, amun bahasa itu tadi, snake handler lah. Iya. Sebagai snake handler atau penangan ular, ulun ini masih menanamkan rasa takutan. Apa alasannya kenapa jadi ulun menanamkan rasa takutan? Ketika ulun menangkap ular, tetap ulun masih menanamkan rasa takutan supaya apa? Supaya ulun lebih waspada. Iya, amun iya, kada ada rasa takutan lagi, iya, iya. Takacak-kacak di mana, kacak tak diigutnya kan. Bujur. Jadi jangan sampai hilang rasa takutan. Iya. Amun hilang rasa takutan bisa hilang jua nyawa. Jadi intinya jangan, bilanya berhadapan lawan ular jangan panik. Jangan panik. Panik nih kayak apa lah manuakan lah. Panik tuh tatap ai panik. Iya. Ya, cuman jangan maulah gerakan bakajutan, berlebihan. Masalahnya kayak ini, kita di Banjar ini lah, di benua kita nih sudah banyak nang ngarannya snake rescue. Iya, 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 iya. Salah satunya tuh di Banjarmasin tuh ada Animal Rescue Banjarmasin. Oh, belum. Ini kan apa namanya? Ular. Ikam nih tergabung ada atau tergabung komunitas kah? Komunitas gitu lah. Sampai ke situ lah kira-kira. Komunitas sejauh ini ulun ini home alone aja. Iya. Oh, home alone. Home. Home alone. Home tuh artinya datang, alone tuh bulan, datang bulan artinya. Asa kan semua mendengar alon bulan. Ada ya, lanjut itu tadi apa namanya? Jadi ada Animal Rescue lawan Damkar. Damkar di Banjarmasin ini aja khususnya gin sudah, kada di Banjarmasin lah, se-Kalimantan Selatan sudah ada yang ngarannya tahun semalam itu pelatihan snake rescue. Oh, ada pelatihannya, Bang, lah? Ada. Lah, ya, ya, ya. Ada. Yang terkenal di Indonesia itu ada SIUP. Nah, SIUP. SIUP. SIUP tuh SIUP. Itu SIUP. SIUP, SIUP tuh bebuhan penanganan satwa liar masuk rumah lah. Iya, iya, iya. Masuk pemukiman. Iya. Kada harus rumah. Pemukiman. Nah, itu. Jadi di Banjarmasin tuh handak Damkar ada sudah. Ya, itu banyak. Amun Animal Rescue. Nah, Animal Rescue itu inya lebih ke rescue sudah oke. Yang paling penting tuh snake handlernya. Iya. Menghandle ular. Ular. Bilanya jatuhnya ngarannya snake handler, berarti inya tuh sudah memahami spesies-spesies ular. Iya. Oh, ini ular anu nih, ular anu, ini ular anu, ular anu. Kalau snake rescue, inya hanya memahami teknik pengamanan. Pengamanan. Nah, itu perbedaannya nih lah. Nah, apa? Nah, apa? Silakan. Dan sidin ini ya kalau ibaratnya jadi snake handler tuh awal-awalnya kan pasti belajar dulu nih. Ya. Tentang anu, berapa lawas sudah pian mendalami tentang Nah, bujur. Ular ini sendiri, apakah ular aja nang pian handler atau ada lagi gitu nang yang lah? Atau biawak aja. Yang jenis-jenis reptil lainnya kan, Bang? Terkadang binian di-handle. Wah, Oh, iya. Itu lincah pada ular. Lincah pada ular gitu. Kan, ya Allah. Bisanya harap bener gitu. Lalu Ya. kelihatan naluri buaya. Jadi sebujurnya mulai seingat ulun aja pang lah. Ya. Bahari itu bilanya tulak sekolah ke SD, SD itu keren bahari itu kampung, kampung tuh kada ada nang ibaratnya pembangunan ini, pembangunan ini. Jadi ular tuh masih banyak lah. Iya, iya, iya. Ular tuh masih banyak. Nang paling banyak tuh bahari, Bang Ambon ai, ular tanah. Iya. Tap, kacak, buat dalam salawar. Iya, bujur, bujur. Buat dalam salawar sampai ke sekolah tawakaran. Itu bahari kayak itu. Mulai situ ketuju di ular. Dan bahari itu kada tahu nih, ini ular apa, ini ular apa, ular apa. Iya. Sekacak-kacak buat aja lah. Sakacak-kacaknya aja. Buat bebaya mengeluarkan salah kacak. Kacak aja minta kocok gitu. Jadi mulai itu, imbah itu betamu lawan senioran di mana, di kampus. Iya. Iya. Oke. Dan kabulujuran sidin itu katuju jua di ular. Kawan beliau jua. Nah, katuju di ular. Nah, di situ mulai mengenal ini spesies ular ini, spesies ular ini, spesies ular ini. Bahari itu kan lawan beliau itu bilanya, "Ya ada ular aja." Kacak-kacak aja disambat sidin, ya pagat urangnya kan. Kan kada tahu kacak Iya, kan. Iya, iya. Tapi dipadahi sidin ini ular anu, Jai. Ikam harus berhati-hati, ini ular anu. Oh, kayak itu. Sampai belajar membuka buku-bukunya, nukar ini, ini, ini. Ha, tahu spesies ular ini nang bahayanya kaya apa, bahaya atau kada, kaya Tingkatan bisa-bisanya nih lah. Bisa-bisanya. Ya lo, mulai low venom, medium venom, highly venom, sampai deadly venom. Sampai venomnya bujur. Nah, jadi ini pulang mungkin pertanyaan mendasar nih, kalau itu kan teknis banar tadi tuh. Kalau ini kan ada nang penasaran, nang apa namanya ini, ciri-ciri mendasar tuh nah membedakan ini ular nang berbahaya, nang berbisa atau kada. Nah, itu kira-kira dari apa nang kita lihat sepintas versi orang awam lah, intinya kaytu aja. Versi orang awam ya lah. Misalnya tah. Amun melihat ular itu bahaya atau kada, jangan dijapai intinya. Bujur. Orang awam ya. Wajar, wajar. Karena sini betakun tadi secara awam ya kalo. Jangan dijapai. Iya. Masalahnya kaya ini, kita kada kawa, apa ngarannya, membedakan orang awam lah. Karena ular itu kada terlihat dari bentuk fisiknya, matanya, gerakannya, ya lo. Kita kada kawa melihat itu bebisa atau kada, bahaya atau kada. Oh, iya. Amun bahaya jelas bahaya, maigut walaupun kada bebisa bahaya lah. Iya, bujur, bujur. Apalagi jadi. Kenapa ular maigut ke sini? Tadung barikit di gulu ya. Jadi kada kawa, tapi paling mungkin ini aja membedakannya, membedakan ular bahaya lawan kada itu maksudnya bebisa lawan kada. Biasanya ular bilanya lebih agresif, lebih agresif itu ularnya kada bebisa biasanya. Biasanya. Oh, iya. Tapi bila ularnya itu pasif, Iya, ini iya. Lah. Ranai, nah itu biasanya berbisa tinggi. Oh, biasanya gitu lah. Ah, berbisa tinggi. Itu ular yang untuk di daerah kita lah, lokal. Iya, iya. Maksudnya yang biasa masuk ke pemukiman. Iya. Karena amunnya kita klasifikasiakan lagi, ular yang agresif lawan pasif, aktif lawan pasif, itu misalnya tadung. Tadung. Tadung itu inya liwar agresifnya. Bilanya kita melihat, bilanya inya melihat gerakan berlebihan, Iya, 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 iya. Nah, itu. Tapi lihati tadung tuh, bilanya kita bediam, inya bediam jua. Artinya pasif lo. Iya. Nah, pasif beda lawan sawa. Ketika kita bediam, cus yang nyambar. Oh, iya, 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 iya. Nah, itu hanyar tahu lo nah bahwa sawa tuh. Jadi anu lah, inya menakutani lah mungkin lah, ya lah, karena anu tadi handak melindungi diri tadi itu. Iya, iya, iya. Tapi intinya pulang, kita kada kawa melihati dari situnya aja. Kita harus kenal ularnya. Itu paling penting dah. Berarti kenalan. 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 Ada ular kah, Bang, kita mau kenalan sini ada. Kada nih kan apa namanya nih, kayaknya bukan kayaknya nih, perlu kan mungkin dibanyaki lah orang-orang nang kaya beliau nih nah, nang mengerti masalah ular. Jadi, Edukasi ya kalau masalah ular. Jadi kita kan mungkin bilanya ada yang handak tahu lebih, Iya, lebih lanjut lah ya kalau. Lebih lanjut atau lebih anu kan bisa aja kena ada nih, ada kena di sini anu apa Nomor medsos ini lah, medsos intinya kan atau itu lah, jadi bisa aja komunikasi kan ya kalau. Kalau kada nih hal nang anu banar pang, apa namanya? Ya patutlah kita ketahui jua ya kalau. Banyak banar tuh nah terjadi kalau misal di kampung tuh handak nang penanganan pertama. Nah, misalnya tuh kan, nah ini kita pertanyaan kita nih selanjutnya nih. Misalnya di kampung lah, entah jauh apa segala macam yang jauh dari puskesmas, jauh dari rumah sakit. Nah, Jauh dari tapi kan mudah aja pang kadada kan kaya itu lah, tiba-tiba siapa tahu kena ada dipatuk ular lah kan itu, tapi menjauhkan bala ya. Nah, ya. Nauzubillah ya lah. Nauzubillah. Nah, jadi tapi kan ini perlu jua mungkin kita tanyakan lah misalnya ada yang dipatuk ular nih kan, misalnya lah, misalnya dipatuk ular, nah kira-kira ular berbisa lah. Itu kira-kira penanganan nang Pertama nih lah. Pertama nih nang paling, nah, yang kawa dilakukan lah istilahnya nang anu. Kada menghadang orang lang. Karena misalnya rumah sakit jauh lah, kira. Tapi Bang, kalau menurut ulun penanganan ular nih belum ada pang nang bisa lagi. Karena kaya menangani ular. Benaran. Benar, benar, bujur, bujur, bujur. Bujur pulang, anu lah intinya. Terpakai lah sedikit anu. Kepala dulu, kepala terpakai lah sedikit. Ya itulah intinya apa, maatasi lah. Maatasi. Nah, maatasi ada tindakan pertama kan orang ya lah. Nah, kira-kira kaya apa tuh, Abang? Nah, ya. Bujur di sini. Balum, balum. Patuk, Bang, ya, patuk. Mantap banar buhannya ini. Penanganan pertama, taigut ular. Ini gasan orang awam. Iya, iya. Gasan orang awam. Berarti kita kada tahu ular ini bebisa atau kada. Nah, ya itu. Bebisa atau kada. Kecuali sawa, nang ganal nang bidatnya kaya batang nyiur itu kan tuh mati salajur ngarannya. Melilit lah. Bebisa kada ya Allah. Menaguk, menaguk. Nah, jadi ketika atau wayah kita teigut ular, kita kada tahu ularnya apa, penanganan pertama, pertama jangan panik. Jangan panik. Kenapa jadi jangan panik? Bila panik itu adrenalin mengompa lakas. Oh. Ya kalo. Jadi itu kita kada tahu wisa atau ada kadanya. Iya, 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 iya. Inya memompa jua darah nih. Kaya itu nah. Lawan jua handak bewisa atau kada bewisa, ketika ini adrenalin naik, habis itu kita nih tesuges yang kada-kada. Iya, iya. Iya. Kita down, imun turun. Jadi ada misalnya ular sawah meigut atau ular tanah aja meigut. Ketika imun down, kita tuh merasa nang gegaringan. Pasti. Oh. Itu pasti. Oh, iya, iya, iya. Itu pasti. Jadi kayak beepek ini segala macam. Ah, gara-gara diigut ular. Jadi penanganan pertama itu tetap teigut ular, teigut ular lah. Pertama itu jangan panik. Imbah itu misalnya teigut di sini, ya Allah kayak ini kan bekasnya nih makanya cacat. Teigut ular, teigut ular, imbah itu penanganan pertama tuh ditangkir. Amun bahasa medis tuh dibidai. Dijarat kah? Jangan dijarat. Dijarat itu bahaya nekrosis. Oh. Nekrosis itu Perlu nih. pembusukan. Nah ya, karena rajin ulun melihat di TV itu bila kan anu langsung dijarat sini supaya jangan manu aja bisanya. Ya, mun bagus tuh binian nang dijarat gitu. Nah, aja. Ada nih, lanjut, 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 lanjut. Jadi amun bahasa anunya tuh dibidai. Ah, dibidai. Kalau amun bahasa kita ditangkir, ditangkir kayak orang patah tulang. Misalnya kan di sini teigut tadi kan. Iya. Jadi dibidai itu atau ditangkir, misalnya kadada Kayu. Iya, minimal banar kayu ya kalo. Misalnya kadada kayu, barang batis kawan nggak dijaratakan sini, kada. Pokoknya yang karas-karas. Yang karas-karas, kapit dua. Jadi kita membatasi pergerakan berlebihan. Oh, Supaya tetap lurus gini lah. Kalau bahasa ilmiahnya kan imobilisasi. Iya, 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 iya. Membatasi pergerakan. Jadi minimal banar ini lawan ini. Oh, iya. Engsel, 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 Bang lah. Jadi ini rata lurus. Oh, sampai ke sini kah, Bang? Sampai ke sini, amun ke sini sini tuh. Sampai ke sini. Kali pelawak disuruh. Jadi tangkir dua sini, tangkir dua. Iya. Iyalah ditangkir dua. Habis itu posisi di bawah jantung. Batikinya lah. Di bawah jantung. Di bawah jantung. Imbah itu apa ngarannya nang ada misalnya ada madu, madu. Ya, apa ya, Bang? Tapi itu penanganan lanjutan lah. Iya. Imbah dibidai atau ditangkir tadi. Ini habis itu lihatakan durasi waktu itu jaraknya jam pertama tuh 3 jam pertama. Nah, misalnya ada perubahan kita naik ke sini, naik ke sini 3 jam pertama seini dah. Itu apanya, Bang? Rasa, rasanya itu kah? Rasa ya, sakitnya rasa atau pembengkakan. Oh, iya, iya, iya. Ke sini, habis itu jam-jam berikutnya naik ke sini, naik ke sini, naik ke sini. Iya. Habis itu Sampai naik ke sini, Bang? Iya, sampai lewat 6 sampai 10 jam lewat, kada ada lagi perubahan, insya Allah aman. Oh. Insya Allah aman. Nah, itu. Amunnya 3 jam sini, jam berikutnya sampai ke sini, itu wajib dah ke rumah sakit. Kada aman lagi, amin lah. Iya, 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 iya. Karena itu sudah masuk ke Bahaya yang, iya, sistem yang lebih bahaya. Nah, itu bila kita melihatakan, ya lo. Tapi penanganan pertama yang paling bagus tadi itu ya tadi ditangkir, bilanya merasa apa ibaratnya kada yakin ini ular bisa atau kada, langsung aja ke rumah sakit. Iya, iya, iya. Yang penting ditangkir dulu. Iya, iya. Jangan dijarat, jangan disayat, jangan diisap. Nggih. Oh, iya, iya, iya. Nah, Kalau hanya disayat lah, saya dihisap ya lah. Itu dipelem aja itu, ya kalo. Ya, karena kita kan ada gigi luka, gigi belubang, Oh, iya. masuk ke situ. Oh, iya. Oh, bujur, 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 bujur. Kenapa disambat bisa? Ya lo, karenanya mampu. Jah. Ini gini, anu, Aku apa? Bisa ya lah. Kita anu gini, kita sertakan di sini apa namanya contoh anunya nah. Contoh apa namanya foto yang betangkir. Nah, iya, iya. Mulai kita contohnya supaya Karena editor lah manunya. Ya, jadi kenapa jadi disambat, kenapa disambat bisa? Karena mampu. Karena inya injeksi. Oh, injeksi. Disuntikkan, disuntikkan oleh apa? Taring bisa. Iya, iya. Nah, kalaunya racun itu berarti kita tehirup, teminum, temakan. Itu racun. Nah, makanya tadi pas ini sudah terinjeksi, kita isap jadi racun. Oh, iya, bujur, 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 bujur. Jadi tadi kita nang ular tadi lah artinya ditangkir dahulu bila sudah merasa. Tapi bagusnya itu bawa ke rumah sakit pang langsung, Bang, lah. Langsung, jangan didiamakan lagi. Iya. Ini pulang kita menyambung ya kalau banyak nang tasalah misalnya tap diigut ular, jangan dibawa naik ke rumah aja. Nah, itu, nah, itu. Ya. Kenapa? Nah, bujur, bujur, bujur. Jangan dibawa naik ke rumah. Bujur, jangan dibawa naik ke rumah, bawa ke rumah sakit. Iya, iya, iya. Kenapa dibawa ke rumah ya kalau? Ini kada dibawa naik ke rumah, bakalambu di luar. Iya, iya, iya. Di luar. Mati urang. Mana sakit dipatuk ular, mana kanyamukan, masuk angin. Imbahnya pulang, Bang Ambon ai. Tap, dipatuk ular, cari inya ularnya. Igutakan pulang. Ular kan bisa maisap. Iya, iya. Ini mengeluarkan aja. Ada, iya, ada nang gitu jalan. Ada, ada orang pernah mendengar jua. Tetap ya. Jarak anu apa 3 jam lagi mati ja, igutakan pulang bertambah sejam ja tuh. Oh, mak, Itu hungang banget. Itu mitos lah. Mitos, nang tadi kawa bertahan 3 jam dipatuakan pulang bisa setengah jam aja. Lagi. Berkurang lah. Tapi itu ada kasus. Kasus itu kawan jua pang. Cuman kan orang percaya lawan budaya, lawan adat ya kalau percaya. Sebenarnya kita kada horor sedikit, jeng jeng jeng. Anu lah, bisa mulai anu. Ada backsound sorang. Backsound sorangan lah. Tapi bukan kita menyalahakan atau kada membujurakan apa nang orang bahari gawi. Ya, bujur. Karena ulun dari kuitan jua, ada sebelumnya. Iya. Jadi kan kada, artinya ulun ada alasan kenapa tadi lagi kekanakan mengacak ular buat dalam kantong tuh ada alasan. Tapi alasan yang kada ulun sadari. Iya, iya. Kayak itu. Nah, itu dari kuitan. Jadilah misalnya kayak nang ular, ular ja, orang bisa menambah ini, ini, ini. Bisa jadi sidin bujur. Iya, bujur. Cuman sambil dihatiakan, maksudnya kita memperhatiakan, misal ada jua nang dijarat lawan burung, burung pipit. Oh. Di luka nang bekas diigut. Oh, diandak burung di sini lah. Menangkir lawan burung hitungannya lah, gitu lah. Burung di bekas igutan supaya bisa naik ke burung itu aja. Mati kena burungnya aja, nyata ya mati terjarat kan. Iya, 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 iya. Kita harus memakainya itu jua. Iya, bujur, bujur, bujur. Kada kawa nang saitu saini. Wih, ilah burung belinya mati. Berarti wisanya ke situ sudah. Mati berdua. Ya, itu nah. Jadi sebujurnya kita kada menyalahkan apa nang orang bahari gawi. Iya, iya. Bisa jadi orang tuh berilmu. Iya, gitu, nah. Habis itu bisa jadi ya memang keturunan, gitu kan. Kayak ulun aja gin, ibaratnya kayak penanganan ular tuh kan ulun ada yang dari arwah kan, Iya. Itu nah, anu, kuitan. Menurun lah, Bang, lah. Tapi setelah belajar teori-teori penanganan yang secara medis, itu ulun collab. Oh, iya, iya. Digabung lah. Pengetahuan nang konvensional kan. Iya. Nah, lawan nang modern nih. Nah, lawan ini nih, Bang, jar pian tadi masalah diigut-igut ular nih. Kalau karena pian ini lawas jua sudah ya kalau bainguan ular nih. Kira-kira suah lah pian diigut ular, Bang? Amun diigut ular tuh kada kehitungan. Oh, banyak lah. Kehitungan, Pak. Iya, banyak. Ular bewisa pertama nang maigut ulun tuh ular, amun bahasa Jawanya atau bahasa Indonesia tuh ular ranjau darat, jar urang. Ranjau darat lah. Ngarannya gin ranjau lah. Tapi di wadah kita nih, di benua kita nih, kadada ularnya. Oh, kadada. Kenapa ulun bisa teigut? Hah? Nukar berarti. Oh, berarti baistilah. Baingunan. Baingunan. Bukan baistilah maigutakan kada. Kada. Kada sengaja. Taigut aja ya kalau. Kabungulan. Jadi bahari itu nukar. Jadi kan nukar, beingun karena katuju. Jadi ular ranjau darat itu keluarga dari viper atau bahasa ilmiah itu Viperidae. Nah, itu. Amun tadung itu keluarga dari Elapidae. Nah, Elapidae. Amunnya nu Good Day. Nah, Good Day ini tuh kupingnya asam lambung naik. Oh, ini Muridae. Muridae. Nah, Muridae. Ini membawa keluarga. Ini jadi ini kena apa namanya? Kada ada bridging lah, langsung kayak itu aja lah. Angkat kita ada membawa sampel ular kayaknya di kita lihatakan, kita tesakan kena diigutakan ke gulu Sahrial. Ya Allah, jadi habis itu kena ada cara penanganannya. Ular hidup nih. Kita buktikan diigut ular tuh bisa selamat kah atau kada ya. Muridae. Kawan. Bujur itu bujur. Jadi ular pertama yang bewisa maigut ulun tuh ular ranjau darat tadi. Amun bahasa ilmiah tuh kalau rhodostoma. Rhodostoma. Nah, itu bahasa ilmiahnya, rhodostoma. Iya, iya, iya. Itu maigut di sini. Nah, ulun kan bahari betato di sini. Nggih. Nah, viper itu biasanya dominan wisanya atau racunnya atau kandungan bisanya itu hemotoksin, artinya merusak darah. Merusak darah. Iya. Artinya berbisa tinggi. Iya. Nah, itu penanganan ulun tuh salah pada saat itu, terlambat, lalu nekrosis, pembusukan, luka, jadi kayak buruk. Iya, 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 iya. Buruk. Buruk tangan pian ini kan buruk. Ini kan di sini, nah, buruk, nah, ada bakas-bakasnya. Termasuk tato ulun ini. Jadi pas sudah bigas, tato ini kada baik lagi, ulun hapus sakali. Sakali, iya, iya, iya. Ulun hapus sakali. Itu ular pertama, ular kedua itu tadung. Nah, ular kedua itu tadung, tapi ulun santai udah. Tadung tuh anu kobra lah. Kobra. Tapi kita lah bahasa lokal kita ini macam-macam. Iya. Ada mura, ada sambur. Ada di Rantau, tahu lah pian apa? Ada. Muis. Ai. Bujuran. Iyalah. Coba tahu nih aja di Rantau. Bagi pian nang mengaran Muis. Bila pian ke Rantau aja datang. Muis lah. Beneran, beneran. Jadi bahari itu oleh buhan damkar kota di Tapin, Kabupaten Tapin. Jadi kan Muis adalah anu, Bang, Muis. Muis kan sakada bisi kawan ngaran Muis nih, bukan anggota nih. Muis. Jadi nang di higa anu tadung, Bang ai, tadung. Oh, Muis kan ngaran keluar. Nah, Muis. Anu seorang tahu nih kan Muis nih kan di Pasir Mas. Anu Kawan jua ya. Tambal ban. Muis RT. Ada Muis tukang sayur. Itu. Aku nih nang tahu tuh kan ada mun orang anu tuh nah apa sado lo. Sado, mbah itu namanya gubang, Gubang. Saat. Nah, amun di Kapuas itu namanya Sulaiman. Sulaiman. Bujur, bujur. Sulaiman namanya, tapi ini dasar hanyar bujur tahu nah, anu nih Ada lagi. Di rantau nih. Muis lah. Di rantau. Muis. Tapi tuh kada tahu lah itu ulahan buhannya kah atau kada, tapi dasar bujur seberataan tuh hampir menyambat Muis. Kayak itu nah. Jadi seorang nih asa-asa dibunguli jua Iya, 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 iya. Tapi kada tahu itu bujur atau kada ya kalo. Maksudnya tuh bujuran gerang ya kalo atau memang gelar aja kah? Tapi imbah nang ada kesempatan waktu itu merescue di daerah Tapin situ, dasar bujur buhannya nyambat Muis. Jadi seorang ini dibunguli kah, seorang ini apa kah? Kalau pina tersalah Muis, anu, Muis bujuran kah? Aku Muis ya sekali tuh ampun rumah kan. Ada lah. Bukan Muis itu ejek Muis. Aja pakai ain, Muis. Jadi diigut tadung. Ya. Yang kedua, diigut tadung itu terakhir, pokoknya diigut tadung itu empat kali sudah. Terakhir itu waktu di Taman Budaya, Bang. Iya, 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 iya. Itu imbah merescue itu kelalaian. Nah, itu tadi kenapa kita selalu menanamkan rasa takutan. Pada saat itu kayak biasa aja kada ada rasa takutan. Itu sudah masuk karung. Nah, sudah masuk karung itu yang bahaya tuh sebujurnya. Kita pada saat menangkap, menangani itu memang jarang. Tapi kasus paling banyak teigut bebuhan snake rescue itu bila sudah dibuat dalam karung. Maambilnya biasa lah. Bukan maambil. Ketika membuat, kita tuh lengah memusut karung atau wadah tuh. Iya, iya, iya. Inya masih kawa Berikit lah. mamatuk. Oh, iya, Nah, itu kejadiannya semalam di sini teigut. Mbah masih teigut lo. Ah, jar surang iya. Tadung nah aja. Murah nih ja, racun nih ja. Jadi menggawi ya dengan penanganan ulun. Iya, iya, iya. Penanganan ulun bukan penanganan medis. Iya. Nah, itu mun handak dibongkar karena bisa aja. Nah. Tapi itu sebujurnya kada dianjurkan. Yang dianjurkan tadi itu penanganan pertama mandi bidai, bawa ke rumah sakit, itu yang dianjurkan. Iya, bujur. Nah, jadi kena anu apa namanya mungkin lah bagi nang warga nang tahu atau apa kan mungkin bisa aja kena langsung menghubungi di medsos sidin apa segala macam lah. Misalnya ada yang rescue nih nah, mudah-mudahan kan. Jadi kada anu lo pasti apa namanya nih? Kada surut kalau semangat pian nih masalah anu nih nah. Amun surut tuh kada, cuman maksud ulun kayak ini aja. Sebenuaan ini kan kada sanggup juga kita. Per wilayah, per wilayah jangan anu maksudnya se-Kalimantan Selatan ini sebenuaan ini sudah ada animal rescue dan damkar. Karena mungkin cantumkan aja. Bujur, jangan jua kan misalnya nang di Tanjung Bang lah. Atau nang diigutnya di Pulang Pisau menghubunginya ke Banjar kan. Jangan jua kejauhan. Makanya itu tadi anu jala perlunya apa namanya nih ada lah istilahnya mungkin kontak-kontak orang nang anu lah, ada orang nang mau belajar, belajar nang apa namanya mengetahui lah, mempelajari masalah yang penanganan pertama untuk kalau kan ada ular. Nang merasa wah aku ini rancak nangkap ular nih. Iya, iya, aku nih ibaratnya rancak jua menyelamatkan ular-ular ya, cuma kan tahu ilmunya secara dalam lagi. Bujur, kan rajin amang-amang di kampung kan di pehumaan sih, ular nang itu aja ku kacak-kacak gin. Nah. Ini bagus nih anu nih gasan wawasan bujur kita nih anu nih apa jar. Tapi itu bujur tuh nang di kampung rajin. Anu aja ini kita nih maalir aja lah. Orang kampung rajin banar jua ulun tuh kai bang. Anu ketika mengamankan ular masuk pemukiman itu disambat bah nitu aja ikut aja aja ikut aja buntutnya aja anu aja bah itu napa-napa kah sampai nang kucup di kepala aja bu. Oh, tetawa. Kita orang kampung tuh rajin kayak itu kalau nah itu diuji kan itu lain mang Ucup. Jadi kita di situ tuh bubuhan snake rescue atau snake handler tuh diuji kesabarannya. Nah, kami tuh kada kawa disambat pawang sebujurnya. Orang pawang tuh artinya bakajian atau beilmu. Ya, kalau ini nang dipelajari lah ya lah. Dipelajari gitu nah. Tapi rajin jua Bang Ambon ini menyambat ulun ini pawang. Jadi ihakan aja sudah gitu nah. Asal hati senang aja. Jadi ada rajin orang kampung ikut aja di buntutnya ini ini macam-macam. Bah aku mengacak yang kayak tadi, mengacak diigutnya tuhuk sudah. Sekarang kayak ini. Kita jangan apa jangan takabur, jangan ujub lah. Ya, ujub, jangan ujub. Jangan sombong maksudnya. Ketika kita teigut ular, anggap aja tadung. Iya. Teigut ular tadung, tapi kita kada kenapa-napa. Kada musti kita itu taguh. Bujur. Kada musti. Karena kayak ini ular tuh sifatnya. Ada yang ngarannya gigitan basah lawan gigitan karing. Nah, ini. Dry bite lawan wet bite. Ya. Nah, itu gigitan basah artinya inya injeksi wisanya ke dalam awak kita. Menyuntikakan lah, memang memasukkan. Amunnya dry bite atau gigitan karing berarti inya Karburator. Lain. Nah, lain injeksinya. Keren. Bang, igutakan itu, Bang, langsung. Igutakan ular jua nih. Jadi amun gigitan karing berarti inya maigut tapi kada mengeluarkan wisa. Oh. Nah, itu rajin urang lalu aku taguh ya. Suah sudah diigut tadung, sudah suah diigut anu ja tadung kapayang, king cobra. Suah sudah diigut ini, ini, ini. Taguh aku ja gitu nah. Tapi kita kada tahu. Iya, iya. Bujur kada tuh? Iya, iya. Igutakan nang kedua kali, mana tiigut sekali taguh, diigutakan kedua kali mati. Jangan dicobai, jangan. Oh, iya. Nah, jar urang ini pang apa pentingnya pengetahuan tuh ya, kalau pengetahuan karena ini kan nih apa ilmiah nih, pengetahuan ilmiah. Iya. Nang lain nang kalau imbah nang taminum untalan nang minyak apa kah ya kalo. Tahan jalan. Nah, minyak nang king koil, king cobra apa kah ya kalo. Kada diigut ular, taguh aja ya kalo, tahan ya kalo, lalu pintai banyu segala macam, ternyata tadi ada dua aja tadi ya kalo. Ya. Nang ada gigitan kering tadi lah, itu modelnya tuh kira mah apa model mangajuti musuh aja kira ularnya ya. Nah, mangajuti bujur. Iya. Itu ular paling pintar itu ya ular king cobra ya, kayak ampun ulun di rumah tulang ular king cobra. Itu ular berbisa paling pintar dan ular berbisa berbesar di dunia, terbesar di dunia. Terbesar. Iya, iya. Nah, king cobra. Terbesar dalam artian tercepat kah sama Terbesar, ular berbisa terbesar. Paling ganal bisanya nih lah. Ah, ukurannya. Oh, ukurannya. Nah, king cobra. Ulun kenapa jadi senang king cobra? Inya king. Iya. Oh, iya. Raja, iya. Rajanya ular kayak itu. Nah, itu ular paling pintar. Pertama kayak ini, ular ini kan berkarakter. Nggih. Jadi kita tuh harus mengenali karakter ular jua. Misalnya kayak ulun merescue ular sawa. Ular sawa ini kan karakternya sambar-sambar terus kalau. Iya, iya, iya. Cuman ada wayah karakter ular itu, ular ini dan ular ini sama-sama sawa, tapi nya berbeda. Jadi ketika ulun handak menangkap sawa, lihati dulu, diunjai dulu, ulun pang lah. Jadi, oh ini kawa nih. Jadi tinggal srap, set, set, tep, sudah. Di YouTube ulun ada, di YouTube ulun. Iya, iya, iya. Apa boleh nih, Bang? Kena, kena, kena. Ada. Di YouTube ulun ada cara menangkap ular nang karena sudah terbaca karakternya. Ada jua ular nang kada kawa dibaca karakternya, lalu mau kada mau ai, tok tutuh ai lagi nah. Kada usah, kada usah malapahi kita. Iya lah, bujur, bujur. Karena malapahi kita. Lain-lain lah. Kan ularnya ada jua nang pangarasan ya kalo. Nah, mungkin kayak itulah kalau diibaratakan nih. Itu. Nang paasian, ada jua nang pina anu. Takut lah. Mahal kayak Sarel. Artinya bilanya diigut ular sawa nih, Bang lah, itu kan kada bisa lah ular sawa nih. Itu tuh apa penanganan atau biarakan aja kah atau kayak apa gitu nah, Bang? Nah, selain diobati maksudnya. Ya, berhubung ular sawa ini ular terbesar di dunia pulang, Ya. terpanjang. Ya, terpanjang. Terpanjang. Jadi amun nang halus saja biarakan gin, paling gatal. Oh, gatal aja nih lah. Nang halus. Sampingnya nih lah. Nang kaya ini nih, amun ulun masih ulun anggap halus. Nang kaya ini ular sawa. Iya. Mun kami menganggap ini ganal aja sudah. Iya, maksudnya amun ulun menganggap ini halus. Nang 3 sampai 4 meter itu misalnya taigut berikit kalau. Nah, berikit. Kita tuh pasti panik. Bujur. Lari kita ya lah pasti panik. Iya. Taigut panik itu jangan ditarik, jangan dijuhut tuh. Karena inya taringnya itu aglipa. Oh. Atau ya Ke dalam. Gigi besusun. Iya, iya, iya. Gigi besusun. Amun kita tarik itu otomatis rabit. Itu rabit. Itu kasus yang di Banjarbaru semalam. Iya. Yang rabit di sini 51 jahitan. Bawisa kada ya kalau tapi rabit. Rabit. Nah, itu jangan ditarik. Mbah pang apa, diamakan aja lah. Diamakan dulu yang nyata sampai inya malapas. Caranya malapas kayak apa? Pertama, bisa dirandam di banyu, artinya dilamasakan. Nang kedua, bisa dimasukakan selang pakai banyu sampai buntau ya parutnya. Ya itu nah. Jadinya melapas saurang. Jadi tapi jangan diingkuti kepalanya, biar aja inya mengunyut-ngunyut nah, rasa kena kunyut-kunyut. Kunyut-kunyut ular. Itu. Nang kedua, makanya ulun kada suah tertinggal minyak harum. Nah, kada suah tertinggal minyak harum. Karena jar ulun tadi ilat ular itu gasan menerima bau. Ulat ja ular. Ular itu kada agak menerima bau ilatnya. Itu Nah, ular tuh mana tuh? Inya kada bisa mencium bau-bau harum menyengat. Oh. Nah, ini kena sama nih gasan penanganan di rumah lah. Iya, iya, iya. Bau-bau harum menyengat. Jadi bila ketika ulun teigut ular sawa, ulun samprotakan di hidungnya. Sampai inya lapas saurang. Oh. Nyaman ngela. Pokoknya nang mengeluarkan bau lah intinya. Bau nang harum tapi nya harum nang itu kada kawa ular. Kalinya sawanya salismaan. Kok mencium. Oh iya, bujur. Nah, jadi itu tuh gasan penanganan pertama tadi lah kalau misalnya di Itu sawa. Berarti dibiarkan aja dulu lah, kan yang di Jangan ditarik, jangan ditarik. Tapi tuh ada pintar. Kita nang banjir banget tuh tahun berapa? 2021 kan? 2021. Iya, 2021. Itu daerah Kalayan, nya sidin ada teigut Di tangan kah di batis ulun, seingat ulun tuh itu kada kawa lapas. Itu sawa, Bang, lah. Sawa. Jadi sidin tuh pintar. Berendam sidin di banyu. Nah, kaytu nah jadi lapas. Nah, tapi harus ada mengikuti buntutnya kah, Bang? Boleh mengikuti buntutnya, ada jangan kawan kah, gitu kan? Amun dipingkuti di kapala inya kada mau melapas karena inya dalam keadaan taancam. Iya, iya, nah, itu jadi ikuti aja buntutnya. Iya, iya. Ular sawa itu amunnya 3 sampai 4 meter itu minimal banar bedua orang nang menangani. Minimal lah amunnya kada ada pengalaman. Amun ulun jangan diumpati. Iya. Kaytu nah. Kada hendak ulun umpati kan. Jangan. Mangalihi banar maumpati dia. Maancar nyawa. Itu rajin bilanya teigut sawa lah. Iya, iya. Amun teigut tadung, lain-lain, itu lain kisah lagi ngitu. Iya. Kita langsung bawa aja lah. Langsung bawa aja. Iya, iya, iya. Nah, jadi ini tuh kan tadi masalah penanganan lo. Ini kita sekaligus gasan wawasan nih kan banyak jua nang kita kada tahu lah kaytu lah. Nah, modelnya tuh untuk di Kalimantan Selatan lah misalnya atau di Kalimantan nih nah. Kita kan nang tahunya kebanyakan tuh nang jenis-jenis ular berbisa nih ja. Apa tadi, king cobra? King cobra. Kobra. Ular sambur. Iya. Tadung tadi. Tadung tadi atau apa lagi nang lain kira-kira nang Muis tadi. Nang Muis tadi, terdeteksi kobra. jar apa-apa kan kaytu jenis-jenisnya lah. Kita ini 13 kabupaten lah. Iya. Itu bahasa daerahnya macam-macam lah sambatannya. Amunnya dari hulu ke hilir, yang biasa masuk pemukiman itu ular bewisa itu tadung. Tadung atau kobra tadi. Iya, iya. Amun bahasa ilmiahnya itu Naja miolaepis atau Naja sumatrana. Iya. Kenapa jadi Sumatera? Karena kita serumpun dengan Melayu, dengan Sumatera. Iya, iya, iya. Nah, iya. Itu nah. Cuman ada pembedanya. Ada yang beda dari warna itu nah. Jadi Naja miolaepis atau kobra atau tadung atau muis atau sambur atau mura tadi banyak banget lah. Banyak banget. Nah, itu sama ularnya tuh sama. Iya, iya, iya. Cuman beda penyebutan aja lah. Wan kayanya kita. Bujur nih. Dan satu binatang aja lah, satu tipe lah. Macam bermacam bahasa ya. Macam bahasa. Yang biasa masuk pemukiman itu ya tadung, ular bewisa lah. Iya. Yang kedua itu king cobra, tapi king cobra ini wilayah-wilayahnya aja. Iya. Yang ada king cobra itu Barito Kuala, Tanah Laut, Iya. Kota Baru, Iya. daerah Tanjung Balangan itu masih ada king cobra yang biasa masuk ke pemukiman. Amun daerah Banjar ini daerah Gambut. Iya. Nah, itu yang biasa. Nah, sekarang kayak ini bahayanya king cobra pian lah asal tahu aja. Nya sekali behintalu itu 20 sampai 30 dan itu pacah semuaan. Waduh. Oh, jadi hampir 100% kemungkinan jadinya nih lah. Dan itu memacah semuaan. Oh, mai. Imbah pacah, ke mana anak-anak nih? Ih, nah ini. Bepisah ai. Oh, kada maumpati umanya kada. Kada. Cari saurang lah kan pintarnya kok king cobra. Kalah sehari. Kobra lahir langsung becari saurangan sehari. Ini minta ujar lawan kuitan dulu. Bujur. Itu yang biasa masuk pemukiman. Iya, iya, iya. Amun ular-ular bewisa lainnya nang yang di daerah kita sini di Kalimantan Selatan itu banyak. Contohnya anu apa ngarannya? Nah, ini. Boleh deh, Bang, di Sepil. Ini ada. Buka aja kah yo. Buka aja dong apa, Bang. Ini apa kami amankan kah? Amankan dulu lah. Nah, Kada apa-apa biar aja. Oh, biar aja. Oh ya. Jadi atau kamera kada dicuncum. Yuk. Kamera kok kawa di-zoom tuh kawa aja. Oh, lanjut. Ulun takut, Bang. Ulun takut, Bang. Kenapa pian? Bang, jangan, Bang. Aku takut bujuran. Kan sebukan itu kaja nah lah hanya buka. Bang, Bang. Takutan ulun, Bang. Ular bujuran. Sudah aman, aman, aman. Berarti ini kita sini terpecah. Jangan takut, Bang. Aman pakai sepatu tadi. Aduh, kalau kada mulai tadi aku Coba, coba duduk dulu sini. Duduk dulu. Kada, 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 kada. Karena Bujur takutan aku aja. Kita bersama dengan ahlinya. Nih ingunan lawas, ingunan lawas. Oh, ingunan lawas. Lawan inya nih, Kedua nih mencapai lah. Lawan inya pasif bila siang karena ini nokturnal. Oh, Artinya inya aktifnya malam. Malam. Ini apa nama ngarannya, Bang? Ini ular nih sebujurnya di Jawa ada. Lindung, lindung. Ular nih di Jawa ada, di Sumatera ada. Cuman beda balangnya biasanya. Oh. Balangnya. Ini ngarannya ular tatak amas, kita rajin menyambat. Ular tatak amas lah. Ular tatak amas. Karena kuning-kuning gini pang lah. Ya, karena kuning-kuning. Ular tatak amas. Jadi Kepalanya kalau ke sana. Amun bahasa ilmiahnya itu Boiga dendrophila. Nah, karena ini locality Borneo, jadi bertambah di belakang annectens. Aneh. Oh, berarti memang dari Borneo ada anunya, habitat anunya, Bang. Ada. Nah, habitat ular ini, ular tatak amas ini, ini di napa arah ke Martapura, Sungai Tabuk. Tabuk. Habis Ke sana aja kepalanya, Bang. Kada apa-apa. Imbah tuh di Tanah Laut tuh Kandangan Lama kah Kandangan Baru? Kandangan Lama. Kandangan Lama. Ya. Kandangan. Nah, itu ada. Imbah itu Aku udah takutan bujuran. Duduk sini nah, Pian. Sini nah. Ke sini kada, kada apa-apa. Kada apa-apa. Nah, jadi Ini paling kena awak, paling panutanan. Cuman ini ular bewisa, wisanya menengah. Oh, bisa jua inilah. Bisa ular berbisa, berbisa menengah atau medium. Nanti jauh sedikit nah. Medium venom. Nanti jauh Jadi dikit. Kenapa dikategorikan medium venom? Karena inya bertaring belakang. Bertaring di belakang. Taringnya di belakang. Kada di, biasanya ularnya di muka sini lah. Amun taring, nah inya sarik bebunyi. Jadi taring di muka itu Proteroglypha ngarannya. Amun taring di belakang itu Opisthoglypha. Nah, amun sawa itu Aglypha. Gimana tuh Pak Aglypha tuh? Aglypha itu taringnya besusun, Oh, tapi gitu. Lain taring bisa. Iya, iya. Nah, kalau Opisthoglypha ini taringnya di belakang. Jadi bilanya tepatuk ini, kada bujuran. Jadi maksudnya karena ini taringnya di belakang, karena ini taringnya di belakang, bila inya mematuk tapi melapas, jangan takutan. Inya kada menginjeksi bisa karena taringnya di belakang. Oh. Coba ya dulu. Jadi ulun takutan kalau pian di anunya. Ini Opisthoglypha taring belakang. Nah, yang bahaya itu taring Proteroglypha. Nah, sebuting lagi yang viper itu Solenoglypha, taring lipat. Oh, belipat lah. Kayak ini. Misalnya kita menangkap tadung, menangkap tadung tuh rajin kayak ini. Ini pulang pelajaran nih. Iya, iya. Ketika menangkap tadung, kita sudah bisa menangkap tadung kan misalnya kepala kayak ini nih. Iya. Iya, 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 iya. Apalaginya. Itu hanya berlaku di tiga ular jenis taring tadi. Proteroglypha, Opisthoglypha, lawan Aglypha. Iya. Solenoglypha jangan coba-coba. Bilanya kita maingkuti kayak ini, inya menambus dagunya nih kawa ke bawah. Oh. Soleno tadi yang belipat tadi lah. Belipat. Jadi mengikuti kepalanya kayak apa? Kayak ini di samping. Pulang lah. Nah, itu pelajaran. Itu pang. Itu pang. Pentingnya ilmu pengetahuan ini surungnya wadai. Ada namanya aja kan. Namanya ular apa Bang yang belipat itu mungkin? Ada di wadah kita itu bahasa ilmiahnya Tropidolaemus subannulatus, itu asli Borneo. Apa bahasa orang kampungnya tuh? Bahasa kitanya tuh amun di Barabai, nang ulun tahu itu tadung kapur. Tadung kapur. Di Banjar ada itu Bang lah. Di Banjar kadada. Tadung kapur, ini warnanya hijau rajin. Hijau, kuning. Balangan, Tanjung ada. Iya, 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 iya. Nah, itu rajin setiap wilayahnya itunya bungas-bungas warnanya belain-lain, ada nang kuning, ada nang hijau, bisa jua ada nang pina biru-biru. Oh, kayak hias gitu lah. Biru-birunya anu ka ini ya keanginan. Oh, belawa. Itu belawa. Belawa Bang ya. Nah, itu. Tapi Bang, ulun melihat ini apa di bawah anunya tuh lah model kayak bening banar tuh lah. Iya. Karena diharagu kah atau memang dasar gitu? Dasar kayak ini, dasar kayak ini. Oh, di Ini belum makan nih. Oh, belum makan. Nih, Ril. Jangan, jangan. Talinga, Ril. Ini wadai banyak nah. Kita suruh wadai. Nah, jadi ini ular jenisnya. Bang, boleh anu, pingkutakan kepalanya handak menjapai, tapi kepalanya pingkut Ini aja nah. Nah, tapi awaknya dulu terasai awaknya. Enggak ada mana kalau. Bang, ampun. Nah, ini pulang cara mengikuti ular. Iya. Ular ini kan kada bisa bonding kayak kucing, warik dan lain-lain. Iya, dikit aku nah. Ya kasih kada apa-apa bujuran kasih ini aja. Ulun Japai, japai aja lah Bang, japai. Akan aku aja kada. Ini ulun menjaminnya kada bakal maigut. Iya. Sini Bang, balik. Pertama kayak ini. Kamera. Nah. Cara penanganan ular, misalnya menghandle, Gampang kesana aja kepalanya. Menghandle ular. Bang, anu kan kan kepalanya. Kada. Ular ini misalnya lah kita menangkap ular lah. Nang harat sekalipun bilanya kita menangkap ular pak dari atas, berarti inya menganggap ancaman. Makanya inya rajin prak ya. Jadi kayak apa? Makanya ada tailing teknik. Jadi mengikuti di buntut dulu. Ikuti di buntut hanyar masuk jalan bawah kayak ini. Nah. Di bawahnya aja. Oh, di parutnya lah. Di parut. Jadinya merasa nyaman, begimitan. Paling lawas 5 menit kawa ada di ketika Tapi Bang, ular liar. Yang ini siapa yang anu tuh Panji? Oh ya. Petualangannya gini kalau aja. Nah, mencium ular. Iya. Itu apa sekedar konten itu atau sekedar konten atau misalnya memang dasarnya akrab dengan Buat gin lah supaya Bang Ambon duduk. Iya, dasar anu. Dasar takutan nih ada di ada ada nah. Ini dasar bujur takutan nih, dasar bujur ngeri. Bila handak kada percaya gila ikam tetamu nih, amun kada tetamu nyawa. Ngeri. Ini jar orang ular Susana, ingat lah. Oh, ingat. Nanti film-film tuh lah. Nah, ular Susana. Ular aja masuk film. Jadi lah Panji tadi apa? Panji. Panji anu yang mencium-cium. Nah, mencium nang anu tuh aja. King Cobra. King Cobra. Nah, itu pang. King Cobra itu kan kayak ini nih. Nggih. Inya berarti dalam keadaan waspada, siaga. King Cobra. Jadi inya ada titik butanya. Ular tuh semuaan ada bisi titik buta, blind spot kah jar orang. Iya, iya, iya. Tidak terlihat supir ya. Kan aku bila jauh lawan ular tuh. Jadi kan kayak gini. Panji, Panji itu kan aku dituruti tapi lah. Iya, iya. Tapi amun menurut apa teorinya, karena inya punya titik buta, maka kita kawa menyentuh di sini, mencium di sini, memingkuti di sini. Ya lo. Tapi jangan coba-coba di sini. Oh, di mukanya lah. Itu ternyata ditungapnya sudah. Kayak itu kan. Nah, sekarang pulang. Ditungap. Iya. King Cobra ini kan bergerak kayak ini, kayak ini, kayak ini. Ya lo. Artinya apa? Kada mungkinnya kawa yang nah kayak itu kan. Iya, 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 iya. Jadi amun kayak ini paling nah aja, tetunjul aja kayak itu nah. Jadi yang digawi Panji yang kayak ini karena inya dapat titik butanya kayak itu nah. Oh. Mun orang kita awam jangan coba-coba nang kayak itulah. Jangan coba-coba, tapi aja ada jua Panji nang kayak ini becuncum kan. Itu kemampuan. Oh, tuh kalau ularnya dasar buta. Ada artinya memang kemampuan dari inya lah. Iya. Itu kemampuan lebih lah ya kalo. Amun kita orang awam mencoba kayak itu dicupangnya di gulu bener. Yang di belakang tadi tuh mungkin nang kawa dipelajari lawannya kan tahu jenis dan karakter ularnya Iya, tadi ya. Iya, bujur. King Cobra tuh ada karakternya macam-macam pian. Dan jua Bang lah, jangan dicoba-coba nang gitu ya kalo. Jangan dicoba-coba. Jangan dicoba nih hanya untuk profesional. Iya. Ya kalo nah. Tulisi kena di bawah ini. Dan inya gin profesional itu gin sebujurnya kan mencoba itu gasan mengedukasi, memberitahu aja sebujurnya. Iya, sebujurnya. Karena gasan baharat-haratan. Iya, ini nih nah kalau nang di rumah sesurangan apa segala macam kada jua nang cium-cium-cium ke ular kada, kada jua. Nah, lawan anu lah yang aku lagi tahu lagi halus nah kayak apa garang kisahnya ular tangkal baju tuh nah. Nah, ya kalo Nah, itu betangkal-tangkal jua tadi kan cuma tapi kada bebaju. Nah, sekarang ulun betakun. Kenapa jadi orang menyambat ular tangkal baju? Iya. Pertama, apa ciri-cirinya dulu? Kayak nang ada belang-belang habang kan kayak itulah, warna-warni lah kayak itulah. Nah, itulah. Habis itu mindset atau menurut orang kita sini, ular tangkal baju tuh ular paling bewisa kalo. Betul. Iya. Ular paling Bujur, bewisa kalo. Bujur. Nah, sekarang ular nang bebalang-balang itu banyak. Apalagi di wadah kita. Ya, di wadah kita. Ular itu bebalang jua. Ya, bebalang. Apakah ini tangkal baju? Iya. Bewisa, tapi kada bewisa nang kaya nang orang pikirakan. Wisanya menengah aja. Efek paling parah ini apa? Pendarahan bengkak kayak melepuh. Oh. Di YouTube ulun ada jua. Iya. Itu buruk lah, Bang. Hah? Itu kada parak lah. Itu bisa buruk Jangan dibuka lagi. Kada, inya kan kepanasan. Kepanasan, oh kepanasan. Bilanya inya buruk, bilanya kita salah penanganan. Nah, itu. Jadi amun ulun apalah analisis dari bubuhan kita sini, masyarakat kita sini, ular tangkal baju, ular paling bewisa mematiakan. Ya lo? Iya. Artinya di sini ada satu spesies di wadah kita sini, itu ular, amun bahasa Jawa tuh ular welang lawan weling. Ya, ya pernah ulun dengar itu. Nah, tapi welang sampai ini ulun belum pernah menamuakan bingkarungan ya. Bingkarungan. Jadi Betul memakan jua ke situ, Bang. Makan gereja. Kira gitu. Jadi ular welang itu kadada ulun suah menamui lagi di daerah kita sini. Tapi weling ada. Apa bedanya, Bang, welang, welang? Nah, welang itu biasanya belangnya lebih rapi lawan buntutnya tumpul. Amun weling itu belangnya kada rapi tapi buntutnya lancip. Ya. Berbisa mana? Sama-sama berbisa mematikan. Nah, bahayanya ular weling ini apa pian? Tahu lah? Apa tuh, Bang? Kada. Amun tadung meigut, kita berasa masih sakitnya. Iya, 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 iya. Efeknya berasa Renyot-renyot bangkak, pendarahan dan lain sebagainya. Amun weling meigut, tap bangkak kada, sakit kada, mati iya. Astagfirullahaladzim. Nah, itu Mode bahayanya. silent modelnya lah ya. Nah, itu ada. Tapi untuk jadi sampai meninggal itu berapa jam memakan waktu, Bang? Nah, Untuk apa racun itu menyebar di tubuh kita tuh? Amun sebujurnya itu mun masalah berapa jam, berapa jam itu tergantung imun kita. Oh. Imun kita, amun imun kita lagi garing, ular sawah gin meigut kita bisa bertambah garing. Bujur, bujur, bujur. Imun kita kada bagus, gitu nah. Kayak itu. Jadi amun disambat paling lawas paling 3 jam. Itu paling lawas sudah lah. Paling lawas. Itu yang weling tadi lah. Weling. Nah, weling ini pulang serum anti bisanya itu biasanya kami sebut tuh sabu. Serum anti bisa ular. Oh, ada kepanjangannya. Serum anti bisa ular. Iya, jadi berhubung apa ya, berhubung weling atau welang tadi itu masuk dalam keluarga Elapidae atau sama dengan ular tadung. Iya. Sebujurnya di rumah sakit ada itu, tapi serum umum sebujurnya. Itu Biosep. Nah, tapi dosisnya yang beda diinjeksikan ke jenis ular yang beda itu tadi. Bisa sampai 5-10 ampul. Satu ampul aja anggap misalnya 300 kali 10. 3 juta ya kalau. Kan itu nyaman aja kan, kali ini 3 kali 10. Lawan ular melacung. Nah, jadi menurut ulun yang kita sambat ular tatak amas, ular bebisa mematikan itu di benua kita sini, ular weling. Nah, rajin ada jua melihat tap keluar. Ular tanah kan yang halus bebalang jua. Iya. Iya, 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 iya. Wah, ular anu ja, ular anu ja. Ular apa? Tangkal baju ja. Iya. Tap. Ulun merescue, ulun ambil. Nyamannya meambil aja. Julun, ya ini nih ular tangkal baju, yang ada bebaju, tapi ada bebaju lagi. Iya, betangkal aja ya kalau. Sambil dilulucui aja. Ada apa-apa, hanya dijelasakan. Rajin ulun bila merescue pasti edukasi. kayak itu nah. Tapi ada jua nang kayak tadi orang nyambat pawangnya ada sudah aja habis itu ini ini. Jadi ulun selajurakan contoh kayak ulun menangkap biawak. Menangkap biawak, tap tangkap biawak. Disambut orang pawang, ulun selajurakan. Lihati lah jar ulun, amun ulun dasar pawang, ulun balikakan, guring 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 biawak tuh. Dasar bujur lah. Ilmu lah nih tuh. Kada. Biawak tuh bila sudah takacak di kepala, inya ranai kisah mati. Jadi pak imbah 5 menit 10 menit nya bergerak pulang begagah. Ular ada jua nang kayak itu. Jadi salajurakan aja, tapi imbah ulun nang disambat pawang ini. Nah, biawak tuh kayak itu pak ai jar ulun. Manganya ular biawak tuh kayak itu. Bila sudah takacak nih kisah mati. Oh, naluri alamiahnya sudah ya kalau cara bertahan. Pertahanan terakhir. Pertahanan. Oh, kayak itu. Kayak pilandok nang mati bilanya. Jadi sarahan banyak banar sebujurnya yang kita kada tahu ya kalau mbah tuh lucu banar tuh pulang ada orang nang sok tahu tuh nah. Itu, itu, Ini bilang sok tahu sok rinjing lah gini. Tapi apalagi yang bayangan-bayangan kita lagi halus tuh nah ya kalau apa kadi pada nang ular tangkal bacu tuh pokoknya ya bilanya mah ikut nih itu ya. Nah, mati itu bang langsung jar. Jadi yang paling apa mengarah ke ular yang tangkal baju yang kita maksud tadi. Ulun kan menyambut weling, ular paling berbahaya gitu. Jadi inya tuh hirang, tapi bal bal Kada hirang. Hirang dia macam. Ularnya tuh hirang tapi bebalang nang kayak tadi, tapi balang itu putih. Putih. Tapi ada jua nang pina kuning-kuning. Iya. Itu faktor Lingkungan. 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 Nah, ada nang pina kuning-kuning sedikit kayak itu nah. Iya, ada yang pina habang-habang tuh lah. Iya. Nah, itu faktor lingkungan, intinya bebalang. Tapi amun kada tahu, hindari gin. Iya, bujur. Nah, berhubung ulun tadi kan di awal menyambat ulun ini penghobi. Sebujurnya ulun lain penghobi. Lain penghobi. Amun ulun penghobi maka ulun akan mengoleksi. Iya, iya, kada? Iya, iya. Kayak itu loh. Sebujurnya ulun ini lebih ke apa yo? Snake handler. Iya, iya. Snake handler artinya ular apa aja ulun tuh menerima ular apa aja kayak itu nah. Ular di rumah ulun tuh kada ada ular larang. Iya. Paling larang 5 juta kalau paling larang. Larang, oh, Ada paling, maksudnya paling larang. Masalahnya amun penghobi itu bisa 10 sampai 20-an. Iya, bujur. Oh, iya. Ada nang ratusan. Wani jalan cagar memati ini digaduh. Iya, kayak itu nah. Jadi ular 5 juta lagi gasan obat baru. Dan itu mungkin sanggupnya seikung aja. Jadi di rumah pian tuh berapa banyak? Berapa anu unit? Sudah unit ya? Sudah mulai ulun kurangi karena ulun merasa kayaknya ulun ini tuha sudah gitu. Baik istirahat gin dulu kayak itu. Iya, Tapi yang sisa yang bewisa-bewisa aja lagi. Oh, kemana pian arahkan kemana nang sudah pian? Entah pian jual kah atau pian bariakan atau kayak apa itu bang? Ulun tuh lain penjual sebujurnya. Nah, jadi biasanya ulun bariakan. Ulun bariakan kada pembarang. Maksudnya kawan ulun yang memang masih aktif di ini, handak kah julung kayak itu nah, julung saya kirimakan. Kadang nang misalnya Bang Ambon beingunan sawa, kada tahu di ular bewisa, ulun julungin nang bewisa kan bungul ulun. Bujur. Ya lah. Bungul aja. Ada tuh pang, aku adalah bakalahian kada hakun menerima. Mbah, cagar mengancam keselamatan. Lawan anu lah, sebagian kan apa namanya nih yang dijulung tuh bisa ada yang orang gasan apa namanya trainer pelatihan kah apa kan Training itu ya? Kah? Training. Training lah. Nah, jadi mungkin kita bilanya ada aja yang misalnya hendak mengundang beliau nih nah. Kena ada di medsos sidin kalau itu hendak belajar yang kekanakan di sekolahan Nah, ya, artinya ya, atau pencegahan. Mahasiswa lah intinya nang berbicara masalah ular. Nah, ya kalau Berbicara jadi masalah ular. Apabila lagi ini kan membahas masalah ular, nang menjelaskan ini seorang buaya. Nah, ini Nang lah, nang takon tadi tentang ular tadi bebulik pulang. Iya. Itu kan jepian bebisa lah. Artinya bila bebisa ini mah igut ya kalau. Iya. Igut. Nah, tadi tuh ketika yang hendak igut itu apa bang dalam artian Bapadah dulu kah itu kan maksudnya. Kan maksudnya itu dalam keadaan apanya nih? Kan padahal tadi kami ini takajutan barataan nih. Iya. Nah, kenapa inya kada ya? Nah, itu bang. Ya itu. Itu tadi pang kita harus membaca karakter ular. Iya. Membaca karakter ular. Wayah apa inya hendak apa ngarannya hendak maigut. Kayak tadi ulun, jar ulun bersuara nah bebunyi inya sarik dah. Iya. Inya sarik itu inya sebujurnya hissing, amun bahasa ular tuh hissing kayak pss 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 tuh hissing. Oh, hissing lah. Nyambur. Jadinya bebunyi tadi shh, ya kayak itu kan kayak Bebunyi tadi bang lah. Bebunyi, Bebunyi. Shh, ya. Itu artinya inya memberi peringatan aja. Tapi karena ulun masih tahu karakter inya dan ular ulun aman aja. Aman, ular pian lah. Lain ular. Maksudnya gaduhan ulun. Iya, kan. Kalau buat ke dalam baju kah masih aman gitu nah. Tapi kena ada wayah, tuh ulun wani melapas karena ini kada jinak. Ulun wani melapas di sini kita liatakan paling lawas semenit, habis itu ulun ambil pasti menyambar. Pasti menyambar. Karena apa yo, amun bahasa kami tuh ada dep kandang, dep kandang tuh inya tuh kebiasaan diberi makan di dalam kandang. Iya. Oh, iya iya iya. Jadi dianggapnya ancaman atau dianggapnya makanan. Jadi menyambar terus bila kita menangkap. Nah, itu jadi ada wayah hendak menyambar itu anggap aja sawa. Bilanya sudah letter S, nih menarik. Letter S apa? Ya, Betarik. Oh, iya, iya. Amun tadung kan kayak ini. Iya. Ya lo. Nah, tadung kayak ini tapi awak masih lurus. Itu belum ada tanda-tanda handak menyambar. Tapi bilanya belakang seret, ya sudah kayak letter S. Iya, iya, iya. Udah kuda sudah lah. Udah tuh siap-siap. Sama kayak itu. Itu karena bila letter S, tapi tadinya banyak letter S terus kalau. Tapi ulun tahu karakternya. Jadi aman aja, handak ulun kayak ini, kayak ini akan kada apa. Sawa kayak itu jua. Nah, pulang. Misalnya kita sudah di tangan, tailing teknik tadi, menangkap di buntut. Tap kayak ini. Awak letter S lo. Awak sawa ini yang ganal. Kita putarakan kayak ini. Jadi kekuatan inya menyambar itu kadada, hilang. Nah, paham lo? Oh, iya, iya, iya. Nah, kita harus paham sampai ke situ-situ. Bujur, bujur, bujur. Nah, jadi apa namanya nih, setelah dibahas, diulak-ulik, ulak-ulak-ulik nih, sekalinya kada sesimpel nang kita anu nih, ternyata banyak kisahnya masalah ular nih tadi nah, ya kalau dalam ilmunya ya. Dan pamulaan ulun menjapai kulit ular, orang setumat lah. Pamulaan hari ini ulun menjapai kulit ular. Nah, itu Bang, kalaunya kan ular tuh patuh lawan pian nih. Ketika ada tangan lain yang menyentuh, nah, itu ulun artinya apakah itu dianggap ancaman? Musuh, ya. Kada. Kada jua Bang lah. Pasti aman. Ulun menyambat aman lah karena ulun ular ulun lo. Iya, iya. Kenapa jadi aman? Ular ini kan kada mau bonding, kada mau jinak, jinak, kada mau sehati lawan kita, lawan tuan. Inya kada lawan satu tuan, kada lawan ini. Itu tadi inya kan ada Jacobson, ilat. Inya terbiasa sudah mencium awak ulun, ulun manusia lo, lain buaya lah. Manusia, bau awak kita ini sama. Oh. Jadi yang diterimanya tuh sama. Jadi bilanya mah di Walaupun beparfum Bang lah. Beparfum pastinya bejauh paling. Oh, bejauhnya lah. Jauh karena inya itu ancaman. Maksudnya inya kada kawa, inya rusak, penciumannya tuh rusak kalau mencium bau-bau harum. Oh. Nah, ini penting lah kita sambung lah maksudnya kayak ini. Iya. Supaya meminimalisir rumah kemasukan ular, itu hamburi kapur barus tuh harum lo. Oh, kapur barus. Kapur barus hamburi di mana ada lubang. Habis itu misalnya Wipol. Wipol tuh mereknya kayak Wipol merek, merek, merek. Ada apa jua ya lah. Iya, Ipol lah, anggaplah Nah, Ipol. Ipol, ya, Ipol, Ipol kecewa. Jadi pembersih lantai. Iya. Tuh rajin-rajin aja. Insya Allah ular tuh jarang atau bejauh karena inya rusak penciumannya. Oh. Nah, artinya apa? Barasih. Barasih. Oh, iya, harus barasih. Makanya lah jurang barasih jurang pakarangan-pakarangan rumah. Iya, barasih. Ular, ya Allah. Anu tuh pang, garam tuh pang. Nah, garam. Nah, iya, ulun takunakan. Bujur, kita membahas yang masalah mitos-mitos itu. Bahari itu sawat terasa jua lagi kakanakan kemah ini segalanya. Wah, hambur jua garam. Sebujurnya garam itu hanya berlaku kepada binatang yang bernapas melalui kulit. Oh. Pacat, kodok, nang lain-lain. Jadi ular tetap ai masuknya. Jadi percuma buang-buang uyah, baik gasan bemasak bini di rumah. Baik gasan mawadi mandai ya. Jadi percuma, percuma. Oh. Biar kayak gunung banyaknya lah. Biar kayak gunung. Jadi tuh uyah tuh percuma. Tapi ada beberapa ular mungkin lah, ular yang ibaratnya ular banyu atau apa. Ular lagi luka kayak kalau masih kawa dengan uyah itu tadi. Iya, iya, iya. Tapi kita kan di darat, kada mungkin ular itu naik ke darat lah. Nah, jadi itu jangan uyah, amun handaknya misalnya perkemahan tuh pulang. Sangu kapur barus, hamburakan kapur barus. Kapur barus nang Nang bebiji tuh. Kapur barus pang. Nang mana kah? Ah, ya, yang penting harum lah. Tapi telarang pang sedikit kan. Kada apa-apa larang, amun larang amun patung ular. Nah, itu pilihannya nih. Jadi itu gasan ular, biawak kayak itu jua biawak. Oh, biawak kada anu jua mencium itulah. Karena inya kan ada ilatnya. Ilat, nah. Cuman biawak itu nya betelinga, jadinya mendangar. Oh, iya. Ular kada betelinga. Kayak itu nah. Tapi Bang nih, bujur lah misalnya nih ada di perumahan kita nih ada biawak, otomatis jadi di situ kan ada ularnya, bujur kah itu Bang? Kayak ini. Memang Sebujurnya bukan kadada ularnya. Nah, ini pentingnya keseimbangan ekosistem sebujurnya. Wah, ini berat nih. Kita berbicara anu ya lo. Iya, bujur. Rantai makanan kan. Rantai makanan. Ular ini kan predator. Biawak predator jua. Biawak ini inya memakan ke hintalu. Hintalu ularnya. Hintalu ular. Oh. Jadi bilanya ada biawak di lingkungan kita, itu jangan diburu atau jangan dimatii. Jangan jua dimakan. Ampih rela makan biawak. Ampih makan biawak. Iya, oh, jangan kayak itu kelakuan. Bakterinya banyak. Jadi bila ada biawak, itu nang nyata meminimalisir adanya ular. Kemungkinan ada ular tuh lah, yes. Berkembang biak, ular berkembang biak karena inya memakan hintalu ular. Habis itu inya bisa jua memakan ke ular. Tadung gin dimakannya. Makanya suah lah melihat video-video biawak bekelahi lawan tadung. Ada tuh pasti. Nang kayak itu nih, buka aja di YouTube bilanya kulir. Ada kalau mau buka ular. Jangan jua. Oh, di sini, di sini pandiran. Jadi anu biawak itu mengurangi lah dari populasi ular. Nah, ular apapun itu, Bang, lah. Ular apapun itu kayak itu nah. Jadi inya memakan ke hintalu ular. Nah, biawak ini pulang ini kenapa jadi ulun wani menyuruh jangan diburu atau jangan dimatii. Biawak ini melihat manusia bukah. Iya, kada membahayakan intinya biawak nih. Bilanya kita menangkap, otomatisnya melawan. Naluri binatang lo. Nah, jadi jangan ditangkap biar aja bukah. Bila naik ke rumah, masuk ke dalam rumah, itu pasti bahambur lo. Karena inya membabi buta kaja urang. Nah, itu kaya apa anunya, cara penanganannya? Damkar kiau. Dah beres lah. Nah, itu Misalnya Bang lah, anu apa nih? Biawak yang masuk dalam kamar, anaknya udah damkar, sekalinya HP-nya di dalam kamar. Jadi buru aja, buru, buru aja lah. Kawa diburu. Amunnya biawak masih kawa diburu, amun ular kada kawa diburu. Tapi kan pada dasarnya biawak nih kada membahayakan ya kalo. Nah, kada membahayakan karena Tapi bisa kada biawak nih, Bang? Bakteri lah, amun diigut. Cuman bahayanya kada sebahaya komodo. Nah, sekarang kaya ini, perbedaan biawak lawan komodo. Iya. Komodo ini, komodo ini kerajaannya inya terpisah sorangan. Kaya itu. Beda anu nih lah. Iya. Klan. Iya. Jadi misalnya nih kita di benua kita nih lah, tetamu biawak ganal. Biawak ganal banyak kok di kita nih lah. Iya, banyak ya. Ulun suah merescue nang kepalanya aja ganal pada kepala manusia itu di HKSM. Uma. Itu bujuran. Biawak tuh lah. Biawak, videonya ada, ulun menangkap sorangan. Ngangal jua. Gitu. Gancang ya lah. Asa menangkap buaya kaya apa. Jadi misalnya betamu nang ganal nah, nang ganal betamu biawak, bila inya bukah berarti biawak. Tapi bila inya tap kita paraki, inya baparak. Buaya berarti. Lain buaya, komodo berarti. Oh, tapi komodo ada kadada kan? Kadada. Kadada, kadada. Cuman kan banyak penghobi, banyak kolektor di wadah kita nih, orang-orang sugih banyak di benua kita nih. Iya, bujur. Bebuhan sidin tuh rajin beingun nang kaya itu. Siapa tahu ya kalau Lapas. Lapas. Sangka kita biawak. Ih, Komodo lah. Pas tegigi. Dasar bujur. Itu lain. Itu kodomo. Kodomo. Itu bedanya. Iya, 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 iya. Artinya aman lah biawak ini kada manu toh. Aman. Biawak nih inya banyak senjatanya, maigut, manguracak, mahambat, lawan mahirai. Oh, mahirai. Semuaan reptil padahal bilanya keadaan taancamnya pasti behira. Nah, kenapa jadi behira? Itu pertahanan terakhir. Kenapa jadi behira? Kita sudah dapat nih di awak. Bilanya behira, dihirainya pas melepas gitu lah. Melepas lo. Iya, iya, Nah, iya. Pintar kalau. Itulah. Iya, iya. Maka bau banget kan. Bau bangkai kira-kira. Kam suah lo rel dihirai biawak. Bau reptil. Coba ikan. Nah, jadi Jadi itulah sudah ya kalau Nah, luar biasa pengalaman dan ilmu sidin nih. Jadi nah, mungkin kena ada yang apa namanya nih, adalah beberapa yang kami cantumkan kena untuk apa namanya, mempertegas lah apa yang disampaikan sidin. Intinya jadi jangan berwani-wani juga kita untuk makan ular ataupun binatang lainnya ya kalau artinya hindari, ya itulah pertama tuh. Lawan bila tetamu jangan jua panik ya lah. Ya, bujur. Bujur. Panik kaya bubuhannya tadi pulang bukah. Tadi aku panik tuh di biawak. Pertahanan juga kan, mempertahankan diri. Bujur, bujur. Iya kalau Paling sebuting lagi Bang Bon lah, kaya ini. Ngaran ulun nih lain. Biasanya mun penghobi lawan orang awam ketika tetamu ular di rumah, sedikit aja nih, supaya imbahnya kita menyudahi. Iya, iya. Penghobi lawan orang awam ketika tetamu ular, orang awam ini pasti mematii. Ya, orang awam pasti mematii. Maka buhan penghobi ini rajin sarik. Iya, bujur. Wahnya jadi mati. Ini, kaya ini, kaya ini. Sekarang kita kada kawa sebagai penghobi itu kita apa ibaratnya Menyamakan, ya, menyamakan atau kita membungul-bungulakan orang karena orang kada beisi ilmunya. Iya, iya, Nah, itu penghobi biasanya. Tapi kalau menurut ulun, nah kalau menurut ulun, ketika ular masuk rumah, kadada pilihan terakhir, mati aja. Iya, bujur, bujur. Mati aja. Iya, Amun kadada pilihan terakhir daripada maancam diri kita seorang, maancam nyawa kita seorang, mati aja. Iya, bujur. Kaya itu nah. Tapi amun selagi bisa, hubungi damkar tadi. Selagi Bujur, bisa. Bujur. Iya, Kecuali tadi lah anu HP-nya di dalam kamar. Itu kan artinya kan ada pilihan. Bujur. Kaya itu nah. Iya, iya. Jadi kada nang semuaan pukul rata kada kawa, bujur kaya itu nah. Tapi ulun pernah mendengar ini kan kalau mitos atau kada kalau pina jar ular ini kan bisa dari alam sebelah kah jar lo, jadi jangan dimati, jangan, ada jua nang kaya itu ya kalau. Ada nang berkeyakinan mungkin. Padahal handak menyambung ini kan. Nah, berhubung ulun ini kan ada keturunan. Ya kalau kita berbicara keturunan pulang. Berbicara keturunan. Iya. Mulai ke mistis jeng jeng jeng. Klinik nih, klinik. Iya, iya. Jadilah ular itu amunnya ular orang subalah, jadi kan ada misalnya naik ke rumah, bilanya kan ada di kode-kode atau di pandiri. Amun beayat-ayat ada jua, misalnya kan apa surah napa atau ayat apa yang dibaca tuh ada. Jadi misalnya naik ke rumah, kita pandiri, misalnya binatang, binatang tuh. Lar, lar tuh ya kalau. Lar, lar aja. Bejauh pada rumah dua tiga kali, Bilanya bejauh, berarti jin. Ya, oh. Kayak itu lo, bilanya bejauh. Karena jinnya kan beisi perasaan lah. Ya, kawa berinteraksi. Kawa berinteraksi, ya. Amunnya lar, lar, binatang, binatang, tiga kali, empat kali kada anu, berarti dasar binatang tuh. Binatang. Itu aja. Embah itu misalnya kita mau mati, cak, mati aja, hancurakan kepalanya, matanya diramukakan. Supaya nang kawan kada datang. Itu mitos. Nah, itu mitos. Iya. Supaya anu jakanya kada ma anu rekaman ini. Bujur, bekiauan kawan lah tadi intinya ya kalo. Kada, kada kayak itu. Iya, iya, iya. Itu tadi berkaitan dengan Jacobson tadi, ilatnya tadi. Di mana ada bau amis, bekas darah ini segala macam, maka ular itu akan datang. Oh, jadi itu penjelasan anunya nih, penjelasan akademisnya jar orang ya kalo. Berarti Bang lah habis membunuh ular tadi berasih dah, sebujur-bujur berasih lah, saya kira jangan ada ciuman darah lagi gitu kah? Iya, itu harus diberasihi. Pertama membunuh binatang ini, ulun nih karena pecinta binatang lah, kecuali cacak. Lain binatang itu, Bang. Kan ulun cacak tuh gelianan banar kalau masuk ke Oh, pian cacak takutan lah. Kita balas ya. Jangan, jangan. Mau balas akan. Jangan. Jadilah apa, ular itu tadi, anu, ulun ngaran binatang, pang sudah mati dipanggal, ya kalo, haram hukumnya mau dibakar. Jadi cukup dimati aja, kada usah dibakar lagi. Kedua kali. Kedua kali. Iya, iya, iya. Itu ngarannya maaniaya. Iya, bujur, bujur. Nah, itu kan tuh ada tuh dalam agama ada. Iya, bujur. Habis itu kayak misalnya bacaan-bacaan, misalnya betamu ular kayak nang salamun ala nuhin fil alamin, baca tiga kali sekali napas, itu bisa. Nah, habis itu nang ayat-ayat lain itu bisa ada, buka aja pian. Iya, iya, iya. Yang mana handak pian amalakan. Bujur. Kayak itu nah. Sama kayak misalnya handak mengetahui itu ular atau kada, misalnya palitakan bawang putih ke hidungnya. Iya, atau pelitik kapur di matanya. Nah, Nyaman ya, amat lain ular nih. Nah, kayak itu amun handak mengetahui urang gaib lawan kada. Iya, iya, berarti gitulah anunya tadi. Inya dipandiri tuh bisa dipandiri. Iya, tapi mungkin handak nang paling aman tadi ya nang cara nang ulun lakukan tadi itu nanti paling aman sudah ada ular. Buka pokoknya sudah. Bujur. Iya, kalau itu paling aman udah. Iya, iya, oke. Nah, jadi mungkin apalagi kira-kira nang disampaikan nih nang sekiranya kita ini kan apa namanya, memadahi supaya urang tuh anu nih nang anu nah, nang kawa dijelasakan secara ilmiah lah kan, artinya kayak uyah bla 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 segala macam tadi sudah jua pang lah dibahas lah kayak itu supaya kita tuh tahu kan kayak itu. Iya. Jadi kada artinya tuh kada segampang karena kayaknya ular nih hal nang hampir kada kawa kita hindari. Iya. Ada di mana-mana, cuman kawa kita cegah ya kalau Iya, kawa. dengan beberapa penanganan nang sidin sambatakan tadi tuh nah. Kayak Apakah itu cara. Bingu biawak kah? Nah. Oh, bujur tuh masalah biinguan. Nah. Pertama tadi uyah itu palsu, mitos. Iya, mitos. Sudah kita kesampingkan saya Iya, iya, iya. Meminimalisir ular masuk rumah. Biawak. Maksudnya nang harum-harum, rumah harus bersih berarti. Rumah harus bersih. Nah, kan bersih sebagian dari Iman. Iya, dari kada pengoler. Kada pengoler. Bersih. Bersih dari apa tadi? Apa tadi? Bersih. Kebersihan sebagian daripada daripada iman, lawan jua mencegah keamanan ya, aman supaya aman rumah. Iya. Nah, iya. Karena aman, iya lah. Udah yakin. Pakai pandir ngapa? Bujur. Supaya aman karena aman pian itu jadi amin ulun gitu. Nah, Ya, itu. Habis itu pulang beingunan. Jangan jua beingun biawak, biawak kada kawa diingun. Iya, ular ada biawak betuyuk di higa rumah kan. Yang diingun itu kucing. Kucing lah. Nah, kenapa jadi kucing? Kucing itu pian responnya lebih bagus daripada anjing. Iya. Bagus pencangannya ke sini. Kada, kada tadi ke sini. Anjing kayak itu tadi kayak. Oh, berarti ke situ pulang. Lebih bagus daripada anjing. Kenapa? Kucing itu inya sebenarnya mun kita lihat lain besimban. Tapi model kayak menjauhakan. Inya besimban itu kan permainan gitu. Permainan, iya. Tapi sebujurnya lain besimban, nya tahu mana ancaman lawan kada. Iya, iya. Nah, itu. Namun besimban itu kan nya lawan kita. Kayak gitu. Nah, itu kucing responnya bagus. Ibaratnya kecepatan ular seini, inya lebih cepat daripada itu. Iya, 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 iya. Kecuali sawa musuhnya. Baik, iya. Taguknya. Iya, bujur, kucingku tuh ada kayak itu. Taguknya. Kucing. Dia anu dimakan sawa. Bujuran, bujuran. Bujuran tuh. Dimakan sawa. Itu paling rancak sudah. Jadi kucing tuh paling bagus. Habis itu kayak apa? Amun alergi kucing anu, Om, Bang, Kak, ya itu kan. Alergi kucing itu tadi, Bang. Rumah berasih, hamburi kapur barus. Iya, bujur. Ya lo, ada dua pilihan dah. Nyaman dah kita. Itu yang kawa kita terapkan sebagai orang awam ya kalo, artinya membersih rumah jangan sampai rigat. Iya. Menghamburi kapur barus jangan uyah ya kalo. Lawan bingu kucing. Bingung kucing. Karena kita diantisipasi aja, karena ular nih inya bisa datang dari mana saja, kapan pun dan di mana pun. Iya. Raja luar biasa, raja kata-kata, Bang. Tapi ular melacong. Kita berusaha, ada lagi, Bang, yang harus disampaikan nih, atau memang kalau misalnya anu, karena bisa aja langsung ditakuni kalau di sosial media sidin. Mungkin kena kami cantumkan Instagram atau WA ya kalau. Iya. Atau bila anu di rescue di daerah masing-masing ya. Iya. Iya. Bujar, bujar. Mungkin tadi nang di Tanjung kan hubungi sidin nang di Banjar. Sawat koit. Paling kena anu, Bang. Apa tuh? Cantumakan bebuhan animal rescue aja, bebuhan Banjarmasin, karena inya bukan menghandle, relasinya itu Oh, sekali se-Kalimantan Selatan. Iya, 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 gitu. Boleh, jadi kawa maarahakan. Bujur, yang terdekat ya lah. Bujur. Nah, kita tulis di sini pokoknya ya kalau. Iya. Habis itu, apa, ada lagi, Abang, ada? Ya, karena mungkin bubuhan pian sudah kepanasan jua. Ya, Abang Amun ada lagi yang ditakunakan? Kada, aku ucapan terima kasih aja banyak lawan sidin lah sudah. Banyak banar. Hari ini daging berataan ya. Daging berataan. Nah, daging dia, daging biawak. Nah, karena sudah ajan asar jua. Iya, tutup ya. Iya, kita pantun dulu. Kita tutup dengan pantun. Nah. Pantun. Oke, Doraemon di atas atap. Iya. Kura-kura nyanyi di atas pohon. Yes. Lawan anum kita minta maaf. Lawan nang tuha kita berataan meminta ampun. Jadi misalnya ada saran atau kritik boleh langsung ditulis di kolom komentar. Iya. Jangan kada ingat jua di-follow YouTube-nya Kesultanan Banjar. Dan juga Instagramnya Kesultanan Banjar. Iya. Ya, dan jua like sebanyak-banyaknya, komen sebanyak-banyaknya, jangan kada ingat di-subscribe ya kalau. Nah, inggih. Ayo kita berataan mohon pamit. Salah hilap mohon maaf. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.